Horasma dihita saluhuna. Adorang somarsaur hita dohot hatani tuhata. Jumulu mahita martangyang. Asin roha madihamu dohot damena siad debata ama. Dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hatani tuhata nagabe turpu jamita di partangyangan di bagasa tikyon. Tarsurat do di Lukasia ayat 22 sahatu 27. Ujaha majo isini turpuki tu tonga-tongata. Jala tepeti hukma di bagasan rohat tabi. Songnomma didok. Laos didokma. Ia anak ni jolmai iku gudanggo taononna. Bolokononnya kapanungganei situani malim. Doho si boto surat do ibana. Dungi pusaud do. Jala mulak mangulu do diari patuluhon. Tu saluhuk nama didok. Ia adong nanaing mangihut tonao. Di suadahom madirina. Dituhuk ma ari-ari hau pinar silang na tu ibana. Laho mangihut tonao. Ai aguan hosama nanaing paluahok kosana. Alai na aguan hosa alaniau, ido na pangulu hosa. Ayaha magunana di jolma, nang nasa portibio diomo, anggo diago dirina, laos mago disi. Asa naulu maila alaniau, dohot alani akahataki, pailaon ni anak jolmai do ibana. Dinaro ibana di bagasan hasangapon, na di ibana doho na di amai rapon aka suru-suruan na badiai. Alai tutudo hatakot tuhamu. Adong do diba na jongjong dison na sotupa mangai hamatean sojulu di ida roh harajaon ni debata. Ima sahatna. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Adorang seturpukon diuji Yesus do manukun akka sisian nai taringot tu ise do Yesusi di pamerengan ni natorop doho di pamerengan ni sisiane dung maralus diuduti Yesus mamuse pabuahot taringot tu nanaing masa tu dirina diturpukon di pabuah do tuaka sisian nai naikon manaon na porsuk do Yesus sian akka panungganei sian situani malin nang sian si boto surak pe pola ikom mate ibana bunuon ni natoropi alai mulak mangulu do di ari patuluhon di pabua pe songoni tuakka sisiani asa unak tarsonggok do nasida na mangihuton Yesusi jala asatong mangarade diri pabua nasida pe ikko parsidoho do muse marsitaonon alani namangihut to Yesus dungi molo didok si Petrus pe panadonna tu Yesus songon na di ayat 20 adorang suturpukon Kristus ni debatadoho ninna sotong diri punasida Yesusi nalaho pajong jokon harajaon portibi ubay naro. Manang sotong dirajumi sisiani, hamesiason ni Yesus, nanaing gebesongon panglima perang, lahu peluhon nasida, sian penjajahan ni halak Rom. Alai, lahu pajong jokon harajaon ni debatado, asa unak sala nasida mangihuton Yesus. Dumutusi di pabotoho Yesus ma diturpukon songo dia do halak na layak gabe si huto Yesus manang bohado syarat mangihuto Tuhani didok naking diturpukon ima ayat 27 sahat 24 ikor radedo maswadaho diri dituhuk ma ari-ari hau pinor silang na tiba nabi dungi dihutum ma Yesus. Akka nanaing peluah kosana mangago hosa do. Alai na aguan hosa ala ni Yesus ido na jupangan hanguluan.
Artina halak naneng peluahud dirina marhite nama suadahu Tuhani dusun na tuhamaguad do ujung ni. Alai na setia mengihutut Tuhani atik pe sahat tunahaguan hosa ido nadapotan hangulua siat Tuhani. Alani macai rikot boto onyak kasisiani duhuk sudi akan aporsia di Tuhani bohado syarat lahu mengihuton Yesus. Dapat julu maswadahud diri donga saha porsiaon maswadahud diri nomor lapatan dui radi maswadahon nasa na adong dinguluna ima nabui mabuan tubuh gijeng ni roha isarana hamoraon hapistaran pangkat prestasi dohot akaragam ni hasurungan ni dirina najut gabe di pangasahon ibana dinguluna ala somalna halak na margijang ni roha ala ni na mangasahon haadongonna manang kemampuanna atik pe dakpola say dihatahon ale taride siap parangena maol doi pahubar hunguluna lahu mangului Tuhani. Alai halak na maswadahud diri di Tuhani jupang dodisi serek ni roha rade memilihud dirina hibul tu debata jala rade patujuluhun lomo ni roha ni Tuhani dadabe tahi manang pikiran nasa diri nasai dipaksahon manang dipatujulu alai lomo ni roha ni Tuhani nama na prioritas dia kahalak na maswadahud dirina. Napaduahon manuhu silang. Donga saha porsiaon manuhu silang na marlapatan doi rade manuhu buban dohot akka tanggung jawab nak pinasaha ni Tuhani dingulutta. Rade manaon na porsuk alani na mangulahok kata ni Tuhani. Baik di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat, songoni nang di tonga-tonga ni huria. Asa marhiti haradion manuhu silangi lampatarma harajaon ni debata. Memang dada ulaun naniangi. Jala dampak ni na manuhu silangi pe si pata uludo saha tu na mengadupi akka risiko na borat. Dipasiding na torok. Isarana dang di halomohon warga sekitar jong-jong huria diinganani manang diorai patu papartangyangan di jabuna manang gabi maol naik karirna ala halak Kristen ibana dohot akka risiko na asing dope sipata ala ni na manuhu silang ni Kristusi adong doi naikon manaon haleaon diancam dipenjarahon bahkan adong naikon mempertaruhkan nyawa manang aguan hosa. Alai atik pesipata ikut mengadupi risiko naborat alani na manuhu silangi. Di baga-bagahut Tuhanido paddongan yonna tuakana porsiai. Lehonon na doha gugun dohut habisuhon. Jala dibalik niak ke risikoi di para di Tuhanido las niroha dohut hanguluan tuakkana satia manuhu silang ni Kristusi. Donga saha porsiaon hiadora taparrohahon akka porter di pelabuhan ni kapal. Biasana molo bersandar kapal apalagi kapal penumpang na belga songok kapal kelut sinabung bukit siguntang dohok na asing. Pitor mersiadu do idaun akka porteri menawarkan tenaga nasida lahu manuhuk akka barang dipinumpangi. Nakpe borak barangi dilajja doi manang dituhuk doi. Sipata ulu du sahali mabuan kardus di pundak dungi di tangan nasada
maniok koper manang tas na belga. Au sugari bui doho pak nai tongdora sehali mengelaja bainon na barangi. Alai nak peborat dituhuk doi. Ala dihirim dosiani adong upa si jalo onna narikotu balajona dohot keluargana. Hitape akka si huton Kristus naeng ma mengerajumi silang natatuhuki songon balajo tu partodiota. Asa marhitei taruli hita delas niroha dohot hanguluan nasihat Tuhane. Jadi songo dia pe borak ni situhu kota ala ni Kristusi, ima marhite akka boban dohot tanggung jawab nasihat Tuhani, unang pitur medili. Alai tarajumi mai songo dalan manariho balajota tuhanguluan sugoti. Alani dituhu bema silang nabi. Unang adong naming hindar. Unang adong nama monggol silang nai gabidang utu. Ai dusun nama narihot tuhanguluat tasuguk duhita nama nuhu silangi. Dongan saha persyaon tung manangahape nanyo monizolma di portibion dakta wi mangalihod dalan haluaon dohot hanguluan nama notong mulu gabi mago do tordina alani akka nanyo monai. Holad di bagasa Jesus do jupang haluaon dohot hanguluan nama notong. Alai gadup na mangihuto Jesus ikkor radedo maswadahud diri. Rade manuhu silang, ikko siap do menghadapi risiko, ikko siap do manaon haporsuhon. Alai unang ma manaon na porsuk alani hajahaton, ikkon haporsuhon alani Tuhanido. Jala disima diuji kualitas ni haporsyauta na mangihuton Tuhani. Jala muladong halak na manaon na porsuk alani hajahaton na, pitor segerama putar balik tu dalan ni Tuhani. Tagunado manaon na porsuk ala ni Tuhani. Ay jalo onna do muse upanadenggan siat Tuhani. Jadi bohape namasa ala ni haporsyauta tu Tuhani. Arsak sitaonon parmaran unang ma gabmadili. Unang mura-mura munggil hasetiota manghihutot Tuhani. Jala dang jadi maila hita maka tidak ko Jesus Kristus unang maila gabi siula hata ni Tuhani. Jala mula dong nahya makilala na songoni maila maka tidak ko Tuhani di nguluna isarana hea maila martangiang di tonga-tongan yak kadongan na susaha porsyaon segerama muba. Jala marsihohok ma mangihutot tuhatai. Ai denggado uhum ni Jehovah tuho. Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Songon nidok ni topik ni minggut tadi tikon. Artina nunga di patu padi bata na denggad dihita. Marhite Jesus Kristus. Manaon na porsuk do tuhatai. Asa jupangan haluaon dohot hamuluak kita. Alani taswadahum madirita, tatuhuk ma silang ni Kristusi, dungi taihuton jala taulahum mahatani Tuhani, siat tulus ni rohatta. Asa manaksani hari pemuse, haroro ni anak ni jolmai, upa na sumurung, nauk pinarade ni Tuhanima, nagabi upa manang jabbarta. Amen. Martang yang mahita. Moliate male Tuhan di hatam na kubigi hami, urupi jala parbisuki mahami, laho maka tidak koko, si palua jala si panguluhami. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amin.